Bonjour op eisem Tour duerch Kierchen am Lëtzebuerger Land. Mer sinn zu Esch, Sacré-Cœur. Ëm 1900 waren d'Kierchen hei zu Esch e bësselchen enk a knapps ginn an du koum d'Idee op fir eng zousätzlech Kierch mat enger zousätzlecher Por ze schafen. Dat ass awer net direkt an d'Rei gaang, mee 1900 schonn huet d'italieenesch Populatioun hei an dësem Quartier eng eege Kierch kritt, déi haut och nach besteet als Kapell vun der italieenescher Missioun. An den zwanzeger Joren ass dann d'Idee vum Kierchebau weidergedriwwe gi vum deemolege Paschtouer an esou gouf 1931, 32 hei d'Kierch vum Sacré-Cœur gebaut, no de Plange vum Architekt Jean Deitz a Christian Scholl. Et ass e Bau, deen inspiréiert ass, beaflosst ass op där enger Säit vum Bauhaus, wat éischter an d'däitsch Direktioun hiweist, an op där anerer Säit vum Art Déco, wat éischter op déi franséisch Säit verweist. Dat erkennt ee ganz besonnesch gutt baussen um Tuerm an heibannen um Altor, respektiv och un de Säitenaltär, besonnesch un den Altordëscher. Déi Kierch, déi ass zimlech einfach, et si kloer Volumen, ganz einfach Flächen, déi iwwersiichtlech sinn. Dat ass typesch fir déi Architektur. Heibannen, do hutt Der Fënsteren aus der Zäit vun der Erbauung vun dem Tréierer Artist Dornoff. Dann hutt Der ënnen d'Kräizweestatiounen an de Fënsteren aus dem Atelier Linster vu Mondorf. Der hutt d'Säitenaltär mat Skulpture vum Aurelio Sabatini, en Artist, deen hei zu Esch gelieft an och geschafft huet an enger ganzer Partie Kierche vum Lëtzebuerger Land Wierker hannerlooss huet. Dat sinn déi Haaptelementer, déi een iwwer déi heite Kierch ka soen. Se huet d'Chance, datt se an hirem originalen Zoustand gréisstendeels erhale bliwwen ass, wat jo net ëmmer esou evident ass, well et e Raum ass, deen eigentlech ganz sober, ganz einfach ass, wat vill Leit net besonnesch gär hunn an immens schätzen.